Yandıktan sonra camın isle kaplanmış hali bu. Şöminenin temizliği iki kısım. Biri camının temizliği, isteğe bağlı. İkincisi de içindeki külün temizliği. Şimdi önce cam temizliğiyle başlayalım. Onun için bir eldiven, bir ıslatılmış eski sünger artı içerideki küle ihtiyacımız var. Süngerin yumuşak tarafını küle buluyoruz. Küllenmiş, evet, yumuşak taraf, yeşil tarafı değil. Camı daireler çizerek ıslatıyoruz. Kül bittikçe bir daha alıp bir yarısını göstereyim. Ki zaten en çok islenmiş tarafı gördüğünüz gibi. Burada biraz daha bastırarak fark görürsün diye burada kesiyorum. Ve bir kuru peçeteyle. Şimdi bakın. Bu içten. Bu da dıştan. Çok gözükmüyor ışıktan ama geneli böyle olacak. Cam temizliği bu. Evet, cam temizledikten sonra içindeki külü de şuradaki deliklerden şununla içine sürterek şu çekmeceye boşaltıyoruz. Şöyle çektikçe toz halinde olan o kül aşağıdaki çekmeceye dökülüyor. Büyük parçalar yukarıda kalıyor. Bu bitince göstereceğim. Bir kısmını küreyi kullanarak ama çekmeceyi açmadan kürek alıyoruz. Sonra açıp içine döküyoruz. Tekrar kapatıyoruz ki delikten çekmece dışına kül boşalmasın diye. Evet, bunu bu şekilde yapıyoruz. Şuradaki delikleri de şu çubukla açıyoruz ki yeni yakım için hava akışını sağlamak üzere. Son olarak bakıldığında bu delikler açık oluyor ve en son şu çekmeceyi alıp götürüp evin dışındaki dış çöpe atıyoruz. Hani içinde hala ateş olabilir. Ev içindeki çöpe atmıyoruz.